Informasi pertama kami awali dari naiknya status Gunung Slamet, Jawa Tengah. Dari aktif normal menjadi waspada berpengaruh pada aktivitas pendakian di gunung tersebut. Pihak otoritas tempat saudara melarang para pendaki untuk melakukan pendakian ke Gunung Slamet. Sedangkan di kawasan Pemalang, Jawa Tengah, sejumlah binatang buas terlihat turun ke pemukiman warga di kaki Gunung Slamet. Perubahan status Gunung Slamet dari aktif normal menjadi waspada level 2 yang diberlakukan sejak tanggal 10 Maret malam membuat otoritas setempat menutup sementara jalur pendakian ke puncak Gunung Slamet di Desa Bambangan, Kabupaten Purbalingga, Dipojoyo dan Jurang Mangu, Pemalang, Guci dan Sawangan Tegal, serta Baturaden, Purwokerto. Sekarang mulai hari ini jalurnya resmi ditutup sementara gitu. Para pendaki kemungkinan harus merasakan itu loh, ada getaran-getaran, itu harus ada getaran-getaran, pasti turun, harus turun gitulah. Ya jumlahnya kemungkinan ya mencapai hampir 20.